Pren Gwyrddlas, heb gymdeithas unrhyw ddyn. Gryfan roeddwn ac ochneidio, holi a chwestiwn dwys, plec am gyfaith erbyn a dryd, I roi golyd am holl bwys. Dechrau chwilio'r greadigaeth eang helaeth odiaeth wyw, megis plentyn anghall cyndyn, iofyn rosyn ar ddilyw. Edrych arno hwnnw'n gwywor rhwng fy nwylo heb ddim llys. Colli'n afel arno'n ddirgel ar yr awel gyntawrys. Farwel iddo miai gadawaf, a fonio mai ryw wlad bell. Mae fy hyder a fy ngobaith y caf I ryw gydymaith gwell. Gwell yw dainag un bob oesoedd I dramwy drwy'r ardaloedd cyw. O gofidiau a chaledi, mae'r Iesu'n well na decan gil. Partir Efail o Partir gan arweinyddiaeth Mena Thomas yn agor y gystadleuaeth, yn agor gyda'r darn y Pren Gwyrddlas. Ychydig o symud nawr ar gyfer I ail ddarn nhw. Trefniant o gan D.E. Parry Williams, Rhywun. Clywais lawer sôn a siarad